2020 Lazarus Chakwera anapita Dubai. Atafika umeneko analemba pa Facebook, ndasaina diru kuti ndege zizifika Malawi. Koma chodabwisa, there was no signature. Chimene tinaona ndi zithunzi. Ndikuona pano zaka 4 zatha. Ndege za Fly Emirates sizinayambe direct flight kuchoka Dubai mpaka Malawi. 2022 anapitanso ku Dubai ndi kusaina diru ya mafuta. Anatiuza kuti Nokma izigula mafuta direct kuchokera kwa Abu Dhabi Oil Company. Mpaka lero sizinatheke. Posachedwa anasazika kuti akupita Dubai kugula mafuta. Atafika umeneko ntchito yamba anakumana ndi Minister of Investment Sheikh Hassan Swedi. Malo mogula mafuta anayamba kusasa malonda a foja. Amene akuti tikugulisani foja, tii ndi thonje, inuyo mutipatse mafuta. Pomaliza anajambula chithunzi atavala mkanjo woyera. Sitinaona kusaina agreement iliyonse. 8 December dzanazana lomweli anali ku Independence Day celebration. Mwambo umenewu unachitika mu mzinda wa Abu Dhabi. President wa Mauritania, Crown Prince of Bahrain, Sheikh Mansour, Crown Prince of Lasakaima, President wa dzikolo ndi wachiwiri wake, onse anali komweko. Mwambo umenewu kunali zochitika zosiyanasiyana. Anthu amakwera ngamira, kunali madansi, komanso asilikali amaonesa luso. Ndi nthawi yake imeneyi pamene Chakwera anapezerapo mwayi wojambulisa ndi President Mohammed bin Zayed. Taona pa Facebook ena akutenga zithunzi za ku celebration ngati umboni wena kuti Lazarus Chakwera wasaina diru ya mafuta. Akuluakulu, this is very shameful. Dzulo pa 9 December, British Prime Minister anapita Dubai. Anakumana ndi President ku State House. Kumeneko asaina diru ya mafuta, agwirizana maplani obwesa mtendere m'dziko la Syria. Lazarus Chakwera wakhala ku Dubai 1 week, kumasana ponde ku State House. Chimene tikuona cha nzeru ndi chithunzi cha ku Independence Celebration. Mzake wa ku Britain wangopita tsiku limodzi, wakaponda ku State House, wasaina diru ya mafuta, komanso kupanga maplani obwesa mtendere m'dziko la Syria. Iye 1 week angokhalira kuzungulira ponde apo umasikini. Inu dzodzolo mweri anakumana ndi director wa Abu Dhabi Fund. Amapempha chakudya ndi ndalama zomangira msewu umenewu wamakanjira. Ngati mukumbukira bwinobwino, that was November 2023. President ameneyu anatenga chigulu ndi kupita ku Saudi Arabia. Anampasa 22 billion kwacha zomangira msewu wamakanjira. Atabwera mafumu akumangochi anapita pa MPC kumuyamikira. Senior Chief Makanjira, Katuli, Lulanga amene kuti Chakwera deliver. Lero mukapita Makanjira kulibe msewu. 22 billion imene anatenga Saudi Arabia anaidya. Ndi akupita ku Dubai kupempha ndalama zina za msewu omwewo. Akuluakulu, Lazarus Chakwera is a big crook. Pamene amachoka anasazika kuti akagula mafuta. Amalawi ndi phwando usazikeni. Enaka shopu andilumiza transport kuti ndipite ku Dubai kugula mafuta. Pofika umeneko angokhalira kupempha ngati masikini. Mbali nayi akudya rice biryani wothira ziboda za ngamira. Ine sinagwirepo ntchito kuboma kakuli moseko. Ntchito imene ndimagwira ine ndimagwira ntchito ku chipiko. November 2021 anasaina $1 billion investment deal ndi kampani ya ku Egypt. November 2022 anasaina 7 trillion kwacha bridging foundation. Posachedwa anatenga zitsiru 70 kupita mu Mozambique kulandira degree ya ulemu. From there anapitirira ku Italy kucheza ndi Papa. Pa ulendo omwewu
anakwera njinga yakapalasa mdziko la Germany. Pamene amabwera mafuta anayamba kusowa, anatumiza anyamata ku Kenya akuti government to government contract. Anyamata amenewa Ibrahim Matola, Priska Pondangaga komanso mbusa Zaki Kawalala anauza Kenya iwapase mafuta pa ngongole akuti adzabweza akakula foja. Atawakanira, president anapita ku Dubai ndikumanena kuti makosana timafuna mutipase mafuta, ifeyo tidzakupasani foja, tea, coffee komanso thonje. Ndiye kuyankha kwake Minister of Investment Swedi anamuza chakuyaonera kuti achimwene musavutike, ifeyo kuyambira kale thonje, tea, coffee zonsezi timatenga kuchokera ku India ndi Bangladesh. Ngati mufuna mafuta tipaseni forex, ifeyo tikupasani mafuta. Pamenepa achakwera nasowa choyankha, anangovala mkanjo woyera ndi kupereka moni. History is the best teacher.